Kuliner Tionghoa wadai keranjang menjadi daya tarik tersendiri dalam menyambut perayaan Imlek, sehingga wadai keranjang merupakan makanan khas nang selalu dihadirkan pada perayaan Imlek. Wadai ini disebut wadai keranjang lantaran proses mengolahnya melalui cetakan nang berbentuk keranjang. Kuliner Tionghoa wadai keranjang menjadi daya tarik tersendiri dalam menyambut perayaan Imlek. Wadai tradisional khas Tionghoa nang berbahan dasar gelapung ketan, kemudian dikukus selawas 7 hingga 9 jam ini berwarna coklat wan berbentuk balok lingkaran hasil dari cetakan berbentuk nang kaya keranjang dengan rasa nang manis wan teksturnya kenyal lengket. Sehingga wadai keranjang merupakan makanan khas nang selalu dihadirkan pada perayaan Imlek. Wadai ini disebut wadai keranjang lantaran proses mengolahnya melalui cetakan nang berbentuk keranjang. Wadai keranjang dalam bahasa Tionghoa adalah niangao nang memiliki arti nang dalam dalam budaya Tionghoa. Sejarah wadai ini dapat ditelusuri wayah zaman dinasti Ming lebih dari 600 tahun lalu nang diyakini menjadi bagian integral dari perayaan Imlek lantaran bentuknya bulat wan lembut serta melambangkan kesatuan wan keberuntungan. Menurut legenda, wadai keranjang awalnya diciptakan sebagai solusi untuk menghindari nian, yaitu makhluk mitologis nang dipercaya berkeliaran saban tahun baru untuk menakutani manusia. Wadai keranjang menjadi simbol perlindungan wan keberuntungan dalam menghadapi tahun nang baru. Wadai keranjang sudah masuk ke negara Indonesia sejak zaman penjajahan dulu bersamaan dengan migrasi suku Tionghoa ke Indonesia. Seseorang pembuat wadai keranjang nang rumahnya di Jalan Simpang SMP Negeri 7, Petran, Jalur 1, Kelurahan Sungai Bilu, Banjarmasin Timur, Linda Wijaya, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Selasa, 6 Februari 2024, memadahkan, wadai keranjang ini memiliki makna menyatukan anggota keluarga. Menurut ibu tiga anak nang beumur 74 tahun ini, bila mengolah wadai keranjang kadalah sembarangan, karena usaha wadai keranjang ini sebelumnya dilakukan oleh kuitannya, hingga wahini bisa berjalan lebih dari 30 tahun. Jadi karena keranjang, jadi mudah-mudahan ya setiap tahun tuh rezeki kita kayak anu tambah keranjang-keranjang. Iya, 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 iya. Kalau menurut orang tua lah, kita nih apa dah cuma manu ja. Iya, iya, iya. Jadi ya kita ikuti yang mudah-mudahan lah. Nggih, mengambil berkahnya lah. Ambil kita berkahnya. Mana lagi lah, manu ini kada boleh kotor. Maulah ini kada boleh kerigatan, kada boleh. Kalau orang kita datang udah orang meninggal kah, pokoknya kerigatan gitu kada boleh. Iya, iya. Kada boleh. Nah, jadi memang agak sulit lah manu nih. Jadi saya tuh berapa, empat saudara, tiga lah bebinian tuh kada ada yang wani menggawi ini. Soalnya anu jadinya kada wani. Tapi ini memang dari turun temurun lah atau Dari orang tua pang, yang dari resep orang tua pang lah. Cuma ya karena orang tua sungsung meninggalnya, masih halus banar. Cuma karena kemauan kayak itu nah. Memang ada kemauan jurang lah pasti ada jalan. Iya. Coba-coba. Kalau dulu ya sedikit aja pang, paling 4-5 liter. Jadi ya karena anu ya tahun ke tahun, tahun ke tahun tuh orang sudah tahu rasanya. Lalu kan banyak terus kayak itu nah. Kadang-kadang sampai kewalahan kita. Ada yang datang kada pesan, barangnya sudah kada ada lagi. Jadi pesan dulu ini untuk di anu aja. Jadi kita kada mau order ke mana-mana yang langganan-langganan yang sudah datang tuh. Linda Wijaya memadahkan, wayah ini di Banjarmasin sudah banyak produsen wadai keranjang, namun berbeda-beda kualitasnya. Wadai keranjang buatannya, ujar Linda Wijaya, kada hanya didistribusikan di Banjarmasin, namun dikirim pula ke Palangkaraya, Jakarta, hingga Manado. Ini ada yang ini nah hendak dikirim ke Manado nih. Tiap tahunnya kada mau yang lain. Padahal upahnya lebih apa, ongkos kirimnya mahal banar. Mahal. Tapi Ke Manado. Ini rasanya mungkin. Kada maunya sudah anu, sudah biasa, kada mau lagi nya makan yang lain. Jadi ini sore ada yang bawa ke Balikpapan. Kemarin ke Batulicin, ke Palangkaraya. Cuma ya karena kita nih wadahnya kayak gini lah, yang kayak home industry aja tuh, yang seanu, jangannya kawa ada yang kayak di sana tuh kan ganal. Iya. Memang spesialnya. Silahkan. Siapa yang kada mau duit lah, tapi kita lihat lah tenaga kita. Anu jua. Harapan Tati sendiri ini apa nih? Maksudnya? Harapannya ini dalam usaha anu nih, kue keranjang ini nanti mungkin. Ya, ini memanglah kita kada mengharapkan lebih, tapi ya memang sudah syukur lah kita dapat tiap tahun tuh memang ada kelebihan lah. Yang penting kan untuk anak cucu dulu bisa menikmati kayak gitu.